Hatüowa All India Radio Station Kohima. Hipak ngoipu phei jamshe tenapu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenapu ngaolan pha tamnang shongmat wangnao. Üwangne ükengnyulan jaiye tamnang. Prime Minister Narendra Modi ipu-a, aope kahampalan wongnanglak-e jat jalon-e meiye tainang. Vice President M Venkaiah Naidu, healthcare infrastructure wongnange tamlak jingne, private sector me shiyongshe meitam ya-a omlak jingne wongpong ne mengpu iye tam. Üne NPF-e ipu-a, Hindi ngao yahlak jingne kangpu, yemeipu ngaiye tamlak üne, jat lanyikpu te weipu ngohnang she i. Ngaolan khoi-a jai tamnang. Prime Minister Narendra Modi ipu-a, PM Kisan Samman Nidhi, üne ülao scheme kaham manwaipu phei shinpu-a, kahmük mepu kahampalan crores te wong üla phapu i tam. Modi ipu-a aope kahampalan wong shenang she ngailak-e jat jalon-e meiye tainang. Prime Minister 14 shipupa Foundation Day mo Umiya Mata Temple, Junagadh Ram Navami me menyih virtually ngaowante, kahtalante natural farming yahlak jingne yoppe tong, ngoikelak ju hipak me shemei she tailak jingne. Pajei i tampu-a yoi jingne hei taipu, teman kahtok menge yetamlak she i tam. Pajei ipu-a teman-e yeng tanne anglak wongpong jeng shingnang. Tüokih mu teman-e teman kahtok tanne meiye anglak natural farming ülam kaiye. Modi-e ünyo kahtalante yoppe tong, nahalante paowe teke namnolak ünyei ne sheko nahalante nutritional hahying ya-a phapu kaiye. Vice President M Venkaiah Naidu private sector me meitam shiyong she ya-a omlak wongpong ne mengpu iye tam kahmük me healthcare infrastructure wongnange tamlak jingne. Pajeiye private sector te nyik sokari ngange lingpu te jamlak jingne, üne medical profession üne allied toilam mission ja ne yahlak. Mahajan Imaging Facility üla Safdarjung Development Area, New Delhi me eppe tamme Naidu ipu-a world class health infrastructure linge tampu phei üne wongpong ne mengpu hipak me kahtalante takte laiye okpu iye tam. Naidu ipu-a high standard diagnostic ke doctors lan-e shemei shiyong she tak shinge ya-a oke tamlak üne shemei she lei oklak iye tam. Naga People's Front, NPF ipu-a yeshingpu kahtalante Hindi ngao yahlak jingne kangpu-e yemeipu ngaiye tamlak üne jat lanyikpu te sapu iye tam. Press ngaolan me NPF President Dr. Zohorzele Liezietsu ipu-a kahtalan-e Hindi-a national ngao she shingnang, aope kahtalan Hindi shinge nyüowe yahlak jingne ngange tampu yenangpu te, Central sokali-e kahtalan Hindi yahlak jingne ipu-e yemeipu ngaiye tamlak üne jat te lanyike taipu yengohlak iye tam. Pajei ipu-a wangpeng tija phei me nehoi state me Hindi ngao status-a ja kih mu yakjing me ngohkelak üne Central sokari-o shangyake taiye ngange lingpu yenang ngao jalon-e tamlak jingne she i tam. Liezietsu-e paowe i tampu-a tüopa Hindi te weipu ne yeje hüpoi sapu hipak me monge yahpu-a ye-oklak, Nagaland me English te laiye Hindi jonlak jingne hangjingne tüopa lan she ye-oklak ngohnang she i. Rising People's Party, RPP, Chief Minister, Deputy Chief Minister, State BJP President üne Advisor for School Education Department te Hindi jeng me mop ngaipu te jaoshe-e i tamlak jingne yu. RPP ipu-a Union Home Minister Amit Shah ngaolan me lanshipu North Eastern States tette class 10 te ngoipu-e Hindi lanshipu-e yahlak jingne ipu te mongpu iye tamme tüopa jeng te shangyake leilak üne UDA coalition-e clarify ne menglak iye tam. Party-e ipu-a tüopa unity in diversity jingne yongnang, üne state jeje kema kahmük me Hindi yahlak jingne lingpu-a yemeipu ja ne ngohkelak she i. Party-e i tampu-a state educational policy-a Prerogative of the State sokari phang me ngohnang, üni tüo jingne central sokari lingpu-a, kahmük federal structure menge tampu ngohnang üni, yah-e ye-okpu she i. RPP-e paowe ipu-a tüokihpu ülam te yemongpe oppose ne menglak iye tam. Sokari-e ipu-a 2,21,000 nanjing kahtalante wangpeng 5 phei nyeiye Pradhan Mantri Dakshata aur Kushalta Sampann Hitgrahi PM Daksh Yojana phang me nyüowe leiye tamlak iye tam. Scheme müktakpe-a müktakpe ahngpu tangshimlan skill level jalone yonge tamlak, long term üni short term skills pha tampu phei, tüote woiye employment üni self employment pha tamlak. Sokari-e ipu-a training hipak me trainees lante ngin 1000 mepu 5000 likeng te pha tamlak, teplija percent üni tüotok te attendance, short terms üni long term training me ngohpulante, üni paowe yah üshopu candidates te placement pha tamlak, imante tokkelaiye üni certification phei me she itam. Teman-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa jai tamnang. Ünyu numan-e hatüo ngaolan News on Air app üni YouTube channel AIR News Kohima me-o jaipu oklak. Nagaland mepu Christian lan menyih state nopu me Palm Sunday yah-e ngoh. Palm Sunday te Passion Sunday she-o nyiknang, tüopa nyih-a üjao hatmong me üwangpa nyih ngohnang, üni Easter shao me hatnyoi nyih ngohnang. Jesu Khrista oke Jerusalem te peipu nyih taitüopu, state mepu yoiyoi yopnoklan-e ünyei ne yoppe khümpu taitam yah Palm Sunday taitüowe. Aope yopnok ütam me palm üyak me Hosanna she nyanpu jonne kemme ngoh. Chief Minister Neiphiu Rio tweet me ngaoyange lanshipu te Palm Sunday moiman pha she wish ne meng. Rio-e üjao hatmong ükong wange moiman monghüm üla peiye tampha she wish ne menge tam. Pakistan me National Assembly session ne tenyih Premier üla liye tamlak jingne yahkelak. Shehbaz Sharif, Pakistan Muslim League Nawaz President ne i jing nomination papers Prime Minister jingne pha tam. Aope Pakistan Tehreek-e-Insaf-e Shah Mahmood Qureshi iman jingne Prime Minister candidates ne nominate ne menge tam. Nomination ngohpu-a Imran Khan Prime Minister post mepu teiyang phei me nyih ja ngoh-e yah, Pakistan Assembly mepu 342 member mepu me no confident vote me mah-e teipu jingne. Imran Khan üwangpa Pakistan Prime Minister ne mengpu Assembly me no confident motion me ye-okpe taiye tam. Opposition ne majority mark 172 te waiye phapu me 174 tüoyangki, 342 members Pakistan Assembly me. Mumbai me ngohpu kahta me XE variant COVID-19 positive tüoyangki. Brihan Mumbai Municipal Corporation ipu-a wangpeng 67 ngoipu takpa üni i sheko lintepu likeng tarik 11 me Vadodara te peiyangki. Iman tüome hotel me ngohpu hipak me British citizen nyi London mepu phei haoyangki. Takpa me ülao tak ümepa yenang XE variant COVID-19 jingne positive tüo phei me. Maharashtra Health Minister Rajesh Tope ipu-a XE variant te meiyangpu tak ümeng yeje. Pajeiye ünyu ipu-a centre state sokari te tong COVID-19 te waiye hokke yongpu me wongpong ne mengpu tenpu ülam yahlak jingne iye tam. Health Minister Mansukh Mandaviya ipu-a, nyupu wangpeng 18 tok tepulante private vaccination center kaiye tenpu dose kep tampu kahmük nopu me wange ngohnang she i. Kahtalan aoyin nyupu wangpeng 18 toktepulan üni nyi shepupa dose kep phei me, likeng tu shopulan tüopa tenpu dose keppu oklak. Health Ministry-e i tampu-a tenpu dose-a, üwangpa üni nyi shepupa keplak jingne jonpu vaccine kih-e mu ngohlak she i. Paowe i tampu-a beneficiaries lan-e CoWIN me registered ne meng shopu khei, tenpu dose keplak jingne registration üla-ne menglak wongpong yeje she i. Nagaland me yelakpe COVID cases shuye ye ngohnang, state me nyih lüm shinne cases yengohpu jingne. State Health Department-e nyih jei phapu ngaolan kaiye, menyih tak mepu meiye yepu yeji kema-a lipu ngaolan jao yengoh. State me sha-a active cases nyit ngohnang. Youth Resources and Sports Department-e organize ne mengpu Kohima Inter High School Tournament me Rajakhar Government Higher Secondary School Kohima-e nyaitim wonpu me sheko üni neta nyi mu nyi khunge okyangki. Ükümpa match me Loyola Higher Secondary School netanlan DM Government Higher Secondary School te goal lüm pha okyangki. Sheko team me DM Government Higher Secondary School te 4-2 via tiebreaker she iman-e naowe okyangki. Okpu team nyi mu nyi te ngin me haja tija pen pha tam trophy hon üni citation phei jam me. Nyi shepupa yaphan me ngaipu te haja tapen phei citation pha tam. Semi final me yeipu khung Baptist High netanlan, Children's Home netanlan, Loyola School shekonahalan, GMS Myrema shekolan, teo haja pen pong pha tam. Table tennis final me Baptist Higher Secondary School netanlan-e champion ne ngai. Table tennis double netanlan jingne wonpu me Khiti Baptist School lan-e okyangki. Northfield School-e shekolan table tennis wonpu me ok, aope Don Bosco Higher Secondary School shekolan double wonpu me okyangki. Badminton me Major Higher Secondary School netanlan single üni double wonpu nyi mu nyi me okyangki. Shekolan singles wonpu me Little Flower Higher Secondary School-e okyangki, aope shekolan double wonpu me Holy Family School-e okyangki. Tüoshao te ükümpa taitam me ome Additional Director of Youth Resources and Sports Department Mekolho Tole students lante wanglam ümei phanne phapu üni mong phapu phei ngange linglak jingne ngaowe tam. Ngaolan shaoshan me ükengnyulan ja me phayenang. Prime Minister Narendra Modi ipu-a aope kahampalan wongnanglak-e jat jalon-e meiye tainang. Vice President M Venkaiah Naidu healthcare infrastructure wongnange tamlak jingne private sector me sheyong she meitam ya-e omlak jingne wongpong ne mengpu iye tam. Üne NPF ipu-a Hindi ngao yahlak jingne kangpu-e yemeipu ngaiye tamlak üne jat la nyikpu te weipu ngohnang she i. Tenapu ngaohalan sha Aolingpu jeng me jai.